Anumoditvā sāminā kataṃ puññaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. ยกขันกันเลย Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, ratanattayapūjā. Imaṃ agginīkaṃ mārāpāhuṃ pupphaṃ chhetatvā asītikappakottiyo abhirūpo mahāpañño dhārento piṭakattayaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ sakkaccaṃ mayaṃ pūjeti. Sādhu buddhapūjā mahātejavantā, dhammapūjā mahāpaññavantā, saṅghapūjā mahāpuggalavantā. Icchitaṃ ratanattayaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sādhu okāsa accayaṃ accayo no me bhante ācikkhamaññatha pare yathā mūlehi yathā kusalehi mayā mahāduradācittā pamādacittā gāravā agāravā asampaṭicchā mahābhūtādīsu mahādhammādīsu mahāsaṅghādīsu sarīrikadhātuṃ mahābodhicetiyesu samatha vipassanādīsu ratanattaye tumhe kāyena vācā pamādacittā dhammā karema te sano bhante buddhādīni tīṇi ratanāni accayaṃ accayanto paṭiggaṇhantā dhammatā āyantiṃ bhante saṃvarāma kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ cakkhukammaṃ sotakammaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Santiñca asantiñca atītadosaṃ anāgatadosaṃ paccuppannadosaṃ yaṃ dosaṃ yaṃ yaṃ dosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamatu no. Dosassa ca kuparavā panamahākusalacetana yena amhākaṃ dīgharattī dīgharattaṃ ayaṃ hitāya sukhāya yāva maggaphalanībbānapaccayo hotu. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa dvārakkhāye rakkhataṃ sabbaṃ aparādhaṃ te ukāsa khama me bhante. ສາທຸ ສາທຸ ໝູ່ຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ບາຍນີ້ ພະສົງ ພ້ອມດ້ວຍອອກຕົນຍາດໂຍມ ພາຍໃນລັດເທັກຊັສກໍດີ ຕ່າງລັດກໍດີ ຕ່າງເມືອງກໍດີ ໝູ່ຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຂໍຍົກຂັນຄາລະວະສົງມາ ອົງພະພຸດທະຮູບເຈົ້າ ທີ່ໝູ່ຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ໄດ້ກະທຳລາພອນ ຕິດຄຳປິວ ສັນຕິດຈັກ ອັນພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ໄດ້ຂຶ້ນເທິງລົງລຸ່ມ ອັນບໍ່ສົມຄວນ ອັນທີ່ເປັນສັກກາລະບູຊາ ພະພຸດທະຮູບເຈົ້າ ສັນຕິດຈັກ ອັນໄດ້ໃສ່ໃຈກໍດີ ພະສັນຕິດຈັກ ອັນບໍ່ໄດ້ໃສ່ໃຈກໍດີ ປະມາທັງ ຍັງຄຳປະມາດ ສະຫຼັ້ງຫຼົງລືມ ຢ່າງໃດຢ່າງໜຶ່ງກໍດີ ຂໍແກ່ຄຸນພະພຸດທະເຈົ້າ ຄຸນພະທຳມະເຈົ້າ ຄຸນພະອະລິຍະສັງຄະເຈົ້າ ຈົ່ງອົດຍັງໂທດ ໂທດໃຫ້ໝູ່ຂ້ານ້ອຍ ຢ່າໄດ້ມີບາບ ຢ່າໄດ້ມີກຳ ຢ່າໄດ້ມີເວນ ໃຫ້ໝູ່ຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຈົ່ງໄດ້ຜະລາອານິສົງນັ້ນແດ່ກໍຂ້າເທີ້ນ ສາທຸ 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 Nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ nibbānapaccayo hotu. ສາທຸ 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 anumodanāmi ສາທຸ ມັນຂອງເດີ. ຕໍ່ໄປຈະໄດ້ສູດຕາມໜັງສືສູດສົມໂພດແນວ ໂຍມກໍຈະໜ້າທີ່ອີກ ແຈກສູດເນາະ. ໂອ້ຍ ໄດ້ນັ່ງຈັ່ງຊີ້ ສາທຸ ຜູ້ໃດທີ່ຕ້ອງການເອົາຝ້າຍລົງໃສ່ຕົວເອງກໍເອົາລົງເນາະ ແຕ່ວ່າໃຫ້ດຶງດ້ານເທິງ ຈັບດ້ານເທິງກ່ອນຈຶ່ງດຶງທາງລຸ່ມເດີ ດຶງລົງມາ ເອົາເດີ ຂອງໃຜຂອງມັນເດີ ເອົາຂອງໃຜ ຂອງມັນ ບ່ອນໃດບຸ ເພິ່ນຫັ້ນເພິ່ນບອກ ຜູ້ໃດມີສຽງສູດຊ່ອຍກັນເດີ ຜູ້ໃດມີສຽງ ຈະໄດ້ເປັນສິລິມົງຄົນ ເດ້ ສຽງ ຫຼວງປູ່ຈັບໃສ່ຖົງເລີຍເນາະ ສູດໃຫ້ຄັກໆເດີ ສຽງນີ້ ເຮັດໃຫ້ບໍ່ໄດ້ນະ ເພິ່ນບໍ່ທັນບອກ ໂອ້ ຄູບາກັບປູ່ສິດເອົານຳກັນ ບໍ່ສິດ ອາດຊິແມ່ນ Namo tassa ນີ້ແຫຼະ ແມ່ນ ເອົາ ຫຼວງປູ່ ເອົານຳກັນເນາະ ໜ້າທີໜຶ່ງເລີຍເດີ ແມ່ຂອງເນາະ ຕຽມສູດ ສູດຈົນກວ່າ ຈົນຮອດບ່ອນຢຸດເນາະ ໜ້າທີເຈັດ ເນາະ ຕຽມເດີ ຜູ້ໃດຄິດວ່າຕາບໍ່ດີ ຫຍັບໄປນັ່ງໃກ້ໄຟເນາະ ຜູ້ໃດທີ່ເບິ່ງອ່ານໜັງສືມັນບໍ່ແຈ້ງນະ ໃຫ້ນັ່ງຢູ່ໃກ້ໄຟໄດ້ເດີເນາະ ເຂົາເຈົ້າຊື້ມາ ເຂົາເຈົ້າກໍ ໄດ້ເລີກງາມຍາມດີ ເລີ່ມສູດ 6 ໂມງ 44 ນະໂມ ແລ້ວກໍສູດພ້ອມກັນເນາະ ພ້ອມກັນເດີ ຕັ້ງຈິດ ເອົາ ຍົກມືໃສ່ຫົວອະທິຖານເດີ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo sampanno saccayaṃ so kho no bhagavā mettāparamatthapāramī sampanno saccayaṃ so kho no bhagavā upekkhāpāramī sampanno saccayaṃ so kho no bhagavā upekkhā upapāramī sampanno saccayaṃ so kho no bhagavā upekkhā paramatthapāramī sampanno saccayaṃ so kho no bhagavā dasapāramī sampanno saccayaṃ so kho no bhagavā dasaupapāramī sampanno saccayaṃ so kho no bhagavā dasaparamatthapāramī sampanno saccayaṃ so kho no bhagavā saddisapāramī sampanno. ຢຸດພັກ ຢຸດພັກ ເບຣກພັກ ຄັນເພິ່ນໃສ່ເລກໃຜດຽວມັນຢາກຫຼົງຫັ້ນນະ ແລ້ວມືມັນບໍ່ມີເລກ ພັກເບຣກ 10 ນາທີນະ ພັກ ພັກ